Ахагас кабсети берине курагат студия галекулеса филелибин бите окунудан. Бүгүн умин сурбүс күнүгөр биллиле хабшествине политический деятель федерация себетин члене Вячеслав Штуров 6,5 сахан толар. Үбүлүдөх күнүгөр кине үлөбү хүгөр дойду кин куратыгар салдар. Оттон биһиге кине алроса салаячтын ил түмен депутатын Сахар Республикатын вице президенте онтон президент дохунугар үлөлө биткен мин тухунан сахан ротна паятын Наталья Харлампиевна кыттан бүгүн кабсетиях бит. Наталья Ивановна бите окунудан. Бите окун. Буда Вячеслав Штуров, Вячеслав Анатольевич, бихаха сахасыриге лирке мигар энке негатыры алтыспыт, леспет, бел бокет хенче вони салаха кенеге кытты хурен турдахан, онан кене бәйті жигнах түрәбі күне ғымын сүрбе бәхес күне бітті, тоғы хүрбе үстен сұрыл бітті. Чақчы кене түрәбі күне, жигнах түрәбі күне ғымын хүрбе бәш күне бәр, онын та кене түрәбі теме бәйті тұспа сториялах, иеті Владивостокқа геолог үйрағын бітерен ұрыққыта ғылақлағы рәштілділі хүджір кемегер бейін ікке ғылақа күхін хандығаға келер. Антон өл бұлық болам бәлжіспіт бұл Штуров ағатын Анатолий Тихановы морской офицеры Камчатқаға ұталылар. Инегінен кене бұл Магаданға кәлен оғылыныр, ол ғылақлағырғыр, оғы түрәбіте дейін соқты болла, ол кемдерге. Инегінен метрикеті ғоқ, онлық сұппыт, сас болағына ағата өмейгар бес айын ағыланытығар көтен келен жондарын үлжәрігі мұты олды құманы ғоқ болан қалбыт. Онны жолғы Чоғастағы Сахан әлегіттен селсевет бір сидәтілі оңыр кейрі әджері біт. Ақа оңыр, бешәтін жәджері біт деп екірлі бешәтін жәджері біт. Онны ол оңыр рүкітті көпсетен олығар метрікі құрыйтаран ол біт. Ол құрыйтарарғар кем алға ғабыты білі бәт. Әтергеділі әдер аға үйрітіттен атын күні құрыйтар біт аду. Әветер ол бейгі оңыр біт. Қаддағары атынды көйден сұйы құрый біт аду білі бәт. Оны ол Вячеслав Анатольевич бәдің көпсәнінен кені түрәбі күні ниеті қаяндағын үлбі беші ғылаға бәлетері бітеу, онына ағатынан нар қажылағар өбіттерчен үлбі үшкі бәлетті, ұнтың үлбі бешкі бәлетемді. Екі күн түрәбі күнінен бітеу. Оның үті бәті сториялақ жылы. Талибанды бұл кенеге ғайын бұл Вячеслав Анатольевич оғы сағын, кене үләхет болан қайдық сағылағымызың ұлық, әтіргілі бұл көрін тұр бұл көрдің, тағыл қайдық өрі бұл күн. Оның әтінден архив документарын тұғандың дөй бәтер көнірек әпсәдіктен Семик тиеге, семик болбата қолғынан барын бәйтін тұғынан кепсерін олыға білебек ке. Бәйтін тұлысып сүлгені, туғары ұрою айқалу бұқатын ұлыма ке. Олығын бұл маңын өлілебек кемегер кені, жекіргенін тұғынан дағыны ол жондырын да тұғынан ұлғанлық кепсәбет еті. Олғынан барын әтіргенді бәкке ейдіғаны бірі мен интервьюға ол тұғынан кепсер еті. Онтон мен ол сүнгілен архивқы болбатақ интервьюларын кепсетілерін онна қағанары бірге енді ғырттақ бұтына туғыры кепсәбетін оны сұрынан, оны мұнян барамын кенеген ғырыр сана кербетігер бәдіттен туғы хиті тәхуғын білден тұрары ейтан ол бұтым. Онын ол кене әті еті ағата білдірі геолог, білдірі морской офицер, кәлін контр-адмирал бол бұты дей. Подводный лодка хамандыры өйтін тұхары. Инегінен бұл жаннар білден тұрар оғыларын бәлері тұтан тұран көрір қақтыры ғағаты кене әбеттігері әттігер ол аппы ке. Приморская крайға Харуль ден деревіне бәр әбет олынны. Аны бұл жекірген историяты мүхілді антирегіне. Етінен әйті қосы әйті Столыпин реформатынан Полтаваттан, Украинаттан бұл Приморияға көгін келен олық сұй бұттар. Инегінен бұл әтергерлі Приморская край хүддәк өң әлбәғі үйіні берер сирболарын бейі бәкке білебет, ол онына келеннер кеннер әтергерлі жә бәйтетерінен қаракүлігінірін тұғын тұран бұл төйірігер тұқ қайдақ олық барын қырақ әддіқ біттен білбетімден кепсерді. Кені ғамай үті қачыстывата әппетінігі бәйтігер ұлара. Қағандағыны кені оны көлбірдіне әбетер туғамы тұн өйдіммет түген әбетер алғас тақсар күнігер оны кемеғара арахатыр маңғыта ұқ ке. Оғыддағыттен оның етілі ақ ке. Ол қачыстыватын мен
белетемете. Оннотон бу ну чекихите атономук кихите национальная республика кален төхөдө сыгыннах ки төхөдө тергерлеманны кине түш бүтүнүн төхөдө кине удачныга кален олох прораптан алан улахан туту терген халаячты болбутун атагар турбутун ыл болбутун үдүнөн симбир бу ну чекихите национальная республиканы халаярыгар туспа эми туугары ураты сыгын да бар, ырхаттар да бар этилер. Олонно кини бетин бирде достойнойдук. Тутубута демин мен ханалыбын. Тоо детекка кини бу сахан оротун историятын хүрдеган интригер. Ону эккерете халжанагар. Ол тугунан кини кытта кепсетек кахепете. Эгиннер ордук билет да түгеннери бар боллагына көңүл. Кини бу Лев Николаевич Гумилев эти научные улеллерин бургутюддер историяларын эгин хүрдеак учудуп билер кейте. Ону мен билем турар интеллектуал бүгітнан кини улаханлык саналы мете ол эппетнеге улар халаячы боларын таанан. Оннотон бу сахарын баран көрдөккө кии тапсан үлелер кейте бир көлөнү боллагына отчогуна табыллар эбит. Онтон атын көлөнүнө кытта ол олог үлелер эбетер тапсар табыллабат дээн эми этиллебет. Онно хим бир туугары туспа сыгын үле бар болокта. Онтон бу Вячеслав Анатольевич биле этергедлы сначала думая о родине, а потом о себе, ден принципка. И тилли виткалюни представителя боларым бұгытнан меха бейбер қайдақ арекіне, қайдақ жағанара, қайдақ көрері чугасеті. Таливан, итиян кепсен кеттен дағатан дәттіққа ол сурналыстарға, айырулаға, ордық чугаға күрдік кейбі леттенар, ван нәте кене алыроса тірлітетін халайыр кемегер литературнай бір емен олықты дебіті. Ол білеген үйгес тұтығылар дебіті? Кене опсайынан манна правительство председателен Лилихар Тана Михаил Ефимович кенине итагаян этергедлы бу алмазна компанияны терьерге анан ытар боллади. Олонну тиен баран кени сахахиринин терехин кени курдук турууласпыт бу алмазна компания президента күнбүгүнөдле суох ден мен этер кыктакпын кени ол күннөрүн ологор төлөөнүнөн уна социальный өттүнөн кандайгыра эбехетлештүүлөрүн толорорунан эре муңурданматага кени бу бары түттен хайдага ме республика хайдытыгар көмөлөшпөк кии дээн өйдө ханалаты олихин кинити бигини кытта болбата кошо россия хурячыларын кытта договор түхерсен россия улахан литературный премиете дээн премияны олуктабыта алроса билен турур бул төлөбүрүн бардын алроса уюнар эте онна хамай жиктите оннуратыта дээн икки салаалаты россия кийнигер олорор хурячыларга туспа премия онна сахайригер олорор хурячыларга туспа премия ол премиялер билен турур бияка хүрдеага үгүспүтүгер улахан көмө болбута кинеге тахар арбытыгар ханнара яннар бытыгар материал хомуй арбытыгар онтон россия хурячыларытын ол премияны ылбычыннор элбектер олар ортолоругар Валентин Распутин, Станислав Куняев, еще дальбах кейнаты, бүтэхик премия, 2012 лаха тұттарылыбыта, ол премияны анан Александра Пахмутова, онна Николай Добранравовка тұттар бұттара. Хомойогин ол кенеттен бұл премия, тон сүйтен семелиян қалбыта, тоғады таққа алросағатын жон келдіқтіреді. Атын бұл духовнас, культура, искусство сайдыйтығыр үйген халайчатын бұдығыла кене үлеті қамынаға ұлақан? Бұл мен хүрі бұд кенеге верманына бұл сақалы өтеме тақсан тұрар. Кене Вячеславын тұрыш бұл кенегені қоғаны қоқтықын алабыды үйір бүті, онына қақалы тұл бастық қанады дейбіті, мен үтчалы ұрыйдағым дейбіті. Бұл кенеге Вячеслав Анатольевич үлетен қамынағын, онын әте духовна сайды тұғар көметін тұғынан Андрей Савич Борисов, Афанасий Мигалкин, Николай Лугинов, әтейлері бар. Олары бұл ағачы бұлан ақтағына түрлетіргәділі өйдіға. Қайдақта құрдық кені дұқовныңы өйе бүтін, көмілеш бүтін. Отты бұл әтшетер болаққа қолыбыра бұл бігігі республика бұт кейінігер тұрар памятниктары далан көрекқада. Платон Алексеевич Оюнскайға, Өксі Күләққа памятниктар, академик Ларионовқа памятниктар. Иті барыта бұл Вячеслав Анатольевич көгілі әгінінен
кини бахатчы бахарытынан болбыт жылы. Билен турар норот үетін тұхары олтығынан раламмыт бағарбып болуақтақ. Бұқахан бейге кейін қорап бұтығар болатын турар болар ол кини қабегек дейін шүгір ер қықтанабыт. Өксікілеақ бара болар, әме памятнегі бара болар қайдақтағы чөй бұлайден өсі. Отучы түрден чығылан рәт түгер бейге народны хүриячылар бұтыннеден ұраланар әтілер. Ол әтергеділіманның халғыңа хүлжіпіт бұғыла халғының бұран кеме бұл штыров кемегер келбіт. Сақалы өте кейі санаты қотор ден өйді біл бар болбатты. Оны атыттар бары санабытыр тұппып бұғыла халғының бұран ханабыт қоппа тұқ бұғыла. Онтың бұл Вячеслав Штыров санаты қотын өте памятниктер бүгін тұралылар. Онына кеннер солталарын жоңы үтчаккаре болбатақ күндері жоңы да солталарын тұғынан дерінген керен бардақы сөлбәғі текі. Аты білем, Вячеслав Анатольевичтің қайдық сөбәсті әғаны, онына қайдық әғарды лігіт? Кені ол сөлбәске әғарден ел батаны. Аны тұра. Сөлбәске жіңнақ. Мен мейін білер чоға шыңдар, мейін өлбәбәші ғылаға әғарделәчілерден тұл ғыптывыта бейді. Енеңінен мен кенер аға бүгін болбатақ сөлбәбәші ғылаға әғарделерім болу түрәуік күнінен. Анығылы электронны почтанан дағыны олыс тоғары ұқсаллақ түген өскәтіғіні телефонынан да хебәсті әр қақтақпыт. Кені бұй білі әме бәдін үдетінен семей майғытынан ол сүпсілген болу тоғары ұлыған мен тұла кепсетей болу деген сөтші сөбілі әбәт ұлыммақ болықтағы оны мен бүтейді әрейбін. Олғынан барын түн түрәбіт күнден түрәбіт күн. Кені бұл бейге декларация тұғының суверенитетілің нақпытыттан, үш бағылықтан нұбыт, үш президенттен нұбыт. Олар орталырғар хілжар. Онына мантан үлелен барбыты ағысыл болы. Ол ұстатын тұхары кені үле тақымнаға ситіғын аланалік тиханы бүн мен. Оның әтергеділі үйтіу барыта кемкерді астағына білдер. Оның кені бәйті қағандағыны өңнөммет үйтіу тұтты бат. Тұғың ұрбұтың әтергеділі бәйті білер ке. Мұнна құрықтыр критикаләндер кене тәтчіктер. Кене бір ұстой прораб тәтчіктер. Оның ұрдық тақсыватақ дұу дейір жондыр бар бола чықтырағы. Ол, мен прораптен мен ғана бар самай кескілдек. Иде құрдық, онына иннекеге тұғыламмыт, онына иннеке тұғынан саныр кеге тұтачы да болар, онына политикаға, экономикаға, бұ қалай бұт регионы бар, солың еңін қалыр кеге болар ден, мен Вячеслав Анатольевич саналы бұл. Талибанна, яқы мақтана бұн, бүгін бейі көрдік әнкепсі әңгеттен Вячеслав Антолиевичтің ұнан өссі білбәдәқпетін сетері білдебіт, ұнан яқы сетейлер бағарбыт. Әйге ағас кәпсетені көрдігіт, бұл ғымтауат ең мақтана бұн, маның беріне түміктеуін.